Bike bai khe lahar patimungo kwlaiwi themrajak 6 Battalions ni khoroksa TSR jawan, bini mung Kishore Debbarma, tongthai Kailashaharni Ponchompara amchaio. Patimung srangsal aisugo Khwaini Laltila amchaio. Haino hai srangsal aisugo Khwaini Laltila amchaio bike bai khe kirimasingcha kaisa lahar patimungo kwlaiwi themrajak 6 Battalions ni khoroksa TSR jawan, bini mung Kishore Debbarma, tongthai Kailashaharni Ponchompara amchaio. Khwai hangkorno bini posting. Patimungni yagulo Khwai hangkor sakham nogo twlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. Bini bokhorok tei dalbidal bwsago injury wngmani koktwma. আমরা দলাবিল, দলাবিল কাছাকাছি ওইটা, মানে দলাবিল যে লালছড়ার যে চারমুখিয়া, এই সামনে থেকে আমরা ইনফরমেশন করছে একটা বাইক অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। এরপরে আমরা যাওয়ার পরে তো একটা টমটমে আনতেছে তারে, আমরা ওইখান থেকে আনছি আর কি। নামটা পাওয়া গেছে? নাম হলো কিশোর দেববর্মা, বাবার নাম পারেন্দ্র দেববর্মা, কৈলাসহর, পঞ্চমনগর বাড়ি। মানে কিভাবে অ্যাক্সিডেন্ট? অ্যাক্সিডেন্টটা কেমনে হয়েছে, আমরা স্পটে গিয়ে দেখছি না, টমটমে লই আইছে আর কি, অ্যাক্সিডেন্ট। কিরকম মনে করেন অবস্থা, রোগীর অবস্থা কিরকম মনে করতেছেন? মোটামুটি সিরিয়াস, ভালো serious. Phiyaba bini nokni bororok kwrwini bagwi Agartala GB sakham nogo rohoi manya wngwi tongmani koktwma. Khwai hangkor sakham nokni saknainairok patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Khwai thanani police. Khwaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন।